Ano pangalan mo? Hi, Mamay Day. Anong pangalan mo, dali? Hi, Pangalan mo? Mama Erin. Mamay Jane. Ang pangalan mo? Mamay Jane. Kamusta na kayo dyan? Hi. Dali. Ang pangalan mo? Teddy and Tunik Babon. Sa paano pangalan mo? Teddy and Tunik Babon. Ilan taong ka na? Teddy and Tunik Babon. Ilan taong ka na? Oh, very good. To, halo ko, halo, Mama Iday. Mama Iday, ganun ka, Mama Iday. Mamay Day. I love you. I love you. Miss na kita. Mamay Day. Miss na kita, bi mo. Nakita. Uwi ka na dito. Winay, ikaw dito akin. Sabi mo, Dede. Didi ko. Gatas. Datas. Madali, ano pa? Hi, ulit, hi. Ako si Sergeant Tunet Buban. Dali ako. Ako po. Ako po. Ako po, Teddy and Tunik Babon. Very Galing talaga. galing, galing naman yan. Dito din po. Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, Bye-bye, Mamay ganun. Day. Ingat kayo. Ingat tayo. Salamat po. Salamat po. Bye-bye. Gatas ko. Bye. Datas po. Si Bibi naman, dugtungan mo si Bibi.